ballukar pandemicdemi korona karsa panruh naku seniman wayang golek di Kabupaten Bandung Baratpangna itu sakkuna seniman Kudus Sarah lengetan sajumlah kagiatan penta seni Anggus dijadwal kesomena sa sanajan gitu salah seorang seniman tepengas harepan Bari ngabuburit map waktu buka puasa Dirina medar pintonan bahasajan esunning pi bikingar nga bebedah dan Manah Turktaame Atikan Kasa Kumna warga ngaliwatan Lampah Wayangan. Nyakawawaskitu Tareka Bas Jan Anud Lakonan Ku Toyoso Pandi, Seniman Wayang Golek Warga Kampung Blok Kaum Selatan, Desa Batu Jajar Barat Kabupaten Banu Barat, Goningnya Harrepan Pangarruh Pandemi Sarta Tareka Bikenyinglarsbarna COVID-18 di leluwakna. lewihti telung bulan Toyo Supandi Nutaliananti Seni Man wayang golek kapaksa kru lengiten sa jumleng pagawean penta seni anuges di Jadwakensaehhna Bari ngabu buriit ngadaga waktu buka puasa dina nyin pintoan letik gratis di Buruan Imahna Tekurang ti 20 urang warga ngawengku baruudak, Ruja tepika nugesawawa tembong galumbira, ngala joan eta pintoan najan bari dari Ukdina Ampararan Samak. Dina eta pintonante protokol kesehatan tetap dilaksanakan selesai jina papa dan Ulalajo diukna Patarenggang atau sosial distensing. Ari jejer anu diunggerna nyaeta panauuru ngenaan virusrus kor, cara tatapana tepika tarekah nyegahna. Kidalang eta pintonan lettik anu di lakonannate es tuning pi nga beberapa warga sangkan Ten rasa salempang jeung keselku mahabna pandemi senajan Kitu tetap kudupada dianti mere atikan kawarga eta pintonante jadi kagiatan ngabuburit atau wanga dago waktu magrib sekarang dampak koronda Waduh turun sekali panggungan nggak ada usaha dari panggung ke panggung nggak ada makanya saya nggak memikirkan dulu apa situasi corona ini langsung hibur-hibur eh, warga dulu supaya tenang supaya enjoy warga semua pak. sambil eh, ngebuburit anak-anak semua warga semua di sini sambil nonton wayang pak dihibur dari pemerintahan desa harus sama-sama memikirkan yang terkena dampak Aktivis virus corona ini uh, ini adalah salah satu beliau yang merasakannya. Mungkin ke depannya dan uh, tidak mungkin juga ini harus harus kita kembangkan budaya seni yang ada di wilayah desa kita kebetulan wayang golek. Nanti ke depannya ini menjadi prioritas utama untuk kita kembangkan. Mudah-mudahan uh, kita bisa mengangkat budaya seni Sunda, khususnya wayang golek. Seneng banget tadi udah nonton wayang golek tentang ngebahas tentang corona gitu, pencegahan, kasih saya gitu. Ngelewatan eta pintonan anu basa jante dirina miharap bisa mere pangaweruh ka warga ngeunaan bahaya corona turta tarekah pikeun nyinglarna. Algi Muhammad Gifari, Bandung TV.